Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aningku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, na isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa. At agkatan la pu ring malda na makiabe tamu pung makibat karing dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, brothers and sisters in Christ. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios Ibpa. Yabe tala pu keting banal a misa ding makatuking intensyon. Para king kapasalamatan da ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Krista Alvarez, Printcom Copy Center Company, Codcor Copy Center, Print Plus Copy Center, from Bees Enterprises. Para king aldo dang kebaitan di Charis May Arbontante, Rocky Rotea. Para king kayadwanan at pamanantabe ning Banal a Espiritu karing families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Jasper, Father Mark Anthony, HRP staffs and mandated organizations, Mario Trinidad Lezatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis Senyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluyot and family, Imang Auring Between and family, Patty Goyer and family, Gilbert and Lovenisa Nuki and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Evangelina Manankil, May Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Teresita Nucum, Gloria Muñoz Angosta and all her family, Ruby Santiago and family, China Bank Balibago. Para king kaligtasan at proteksyon nang Rolando Rengel Jr. Para king pisikal at espiritual a kapaldanan da ri Pope Francis, Joy Espino and children, Olivia Balatbat, Imang Auring Bituin and family, Rose Santos, Jake Santos, Ethan Santos, Rach Santos. Para king malalagwang kapaldanan da ri Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal San Pablo, and Lawrence Rosal San Pablo, Constancia Rosal Pamintuan, Lilia Lucia Nagyat, Jose Augusto Nagyat, Richie and Rima Pablo, Jelly de Guzman, Jose Peping Henson, Imang Auring Bituin, Adria Sutzer, Ler Paras, Lilia Dizon Berkeley, Gertrudes Pineda, Robin Nepomuceno, Danica Ann Dumagin, James Coleman, Marichu Cedro, Ted Narciso, Jasmine Joy, Jasper Nathan, Joyce Belicario, Esther Flores, Maricris Flores, Marshall Flores. Ganakan tala naman ding meyangu bie tamu, lalung-lalu na ri Teresita Wilkerson and Darrell Charles Wilkerson Sr., Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Katrina Henson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon Sr., Lourdes Dizon, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Mame Yeng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Cecilia, Raquel, Lolita, Manuela, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Lilian Lacson, Felipe Buan Jr., Aurora Cosme, Paz Gibo, souls nearest the gates of heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Pulumbarit, Carlito and Nicolasa Pineda, Marcos Lumanlan Jr., Renato Tayag Sr., Abraham Tayag, Adoracion Tayag, Tomas Ricafort, Frankie Ricafort, Ramon Ricafort, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Mark Christian David, Domitila Canlas, Daisy David, Dorothy Gregorio Garcia, Tricia Luis Garcia, Rolando Jauchico, Rustico Angosta Sr., Percy Dominguez, Dennis Angosta, Elmer Panlilio, Franz Panlilio, Ponciano Ruiz, Nicolas Maliwat, Concepcion Mirla, Pablo Benita Ofelia, Angelo Yabut, Adoracion Yabut, Lacson Yabut, Aurora Soriano, Fernando Serrano, Rolando Serrano, Angelo Canyong, Lucila Canyong, Francisco Canyong, Jaime Quiazon, Fausta Quiazon, Paz Adelina Paras. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Mark Anthony M. Torre Carreon. Ikong banua, dalit kayu pauli ning tula, at ika, o metu yatu, magsaya ka, ing Ginu tamu daratang ya, ding atyu king kaligaligan, keya lang lunusan. Mititipun ta ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kakaluguran kung kapatad, king pangabait na ning Ginung Jesucristo, king meto ketawan, metung ya mung pamipakit na ing Dios nasa neng makibage king kekatamung kabilian, ban kanita, ayangu na katamung pasibayu pabalik king keyang kadiosan at kabanalan. Sisian tala pa ngeni ding kekatamung kasalanan, bang maging karapat-dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu't king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang at talapangabus ning katawan, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu king sepupunan nang Mariang kapilan man Birhen, king pamakigum na king kekaming pangatau, mipagkalaman keng mirakayanan king kekang pangaDios, uling ya ing mabibie at mag-ari, kambe mu't ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na, at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut, kaybat mung makamate. Leon kang magpainawa a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing sentru kang Juda, ni ing simbulu ning kapayapan na. Angga king datang ya itang talan king setro, a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Miralsa ing katuliran king kayang kapanaunan. Miralsa ing katuliran king kayang kapanaunan. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul, a alang pamangabiran, king kekang ustisya, dakayanan me sana, bang king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at kareng mayayalipit, ibie na ing katuliran. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Mananu na sanang ing labuad, magkalub yang dakal a kapanaunan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da ring atyu king kakaluluan, ding king kagipitan keya lang saupan. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Mag-ari ya sa kareng mingabang-abang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti ning yatu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. E ya sa makalingwan ing kayang lagyu kapilan man, at manatili ing kayang kabantugan. Kalupa ning aldo, mananu na sanang ding bansa, aduan da ing bendisyun ning Dios, anti ing gewad na king ari. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mekakeni, kabiasnan na ning kekatang Dios a kakatas-katasan, mantabe ka king pamaglakbe kambe ning upaya at lugud, ituru mu keng lumakad karing daklat ning beluan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piakitanan karing pipumpunan nang Jesucristo, a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham anak ne Isaac, i Isaac anak ne Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda ayanak na la kang Tamar di Fares at Zara. I Fares ayanak ne i Esrom, i Esrom ayanak ne i Aran, i Aran ayanak ne i Aminadab, i Aminadab ayanak ne i Naason, i Naason ayanak ne i Salmon, i Salmon ayanak ne i Booz kang Rahab, i Booz ayanak ne kang Ruth i Obed, i Obed ayanak ne i Jesse, i Jesse ayanak ne ing Aring David. I David ayanak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon ayanak ne i Roboam. I Roboam ayanak ne i Abias. I Abias ayanak ne i Asa. I Asa ayanak ne i Josafat. I Josafat ayanak ne i Joram. I Joram ayanak ne i Uzias. I Uzias ayanak ne i Jotam. I Jotam ayanak ne i Acaz. I Acaz ayanak ne i Ezekias. I Ezekias ayanak ne i Manase. I Manase ayanak ne i Amon. I Amon ayanak ne i Josias. I Josias ayanak ne i Jeconias ampon ding keyang kapatad. Kanita, milyaring pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ayanak ne i Salatiel. I Salatiel ayanak ne i Zorobabel. I Zorobabel ayanak ne i Abiud. I Abiud ayanak ne i Eliakim. I Eliakim ayanak ne i Azor. I Azor ayanak ne i Sadok. I Sadok ayanak ne i Akim. I Akim ayanak ne i Eliud. I Eliud ayanak ne i Eleazar. I Eleazar ayanak ne i Matan. I Matan ayanak ne i Jacob. I Jacob ya ing tata nang Jose a asawa nang Maria. I Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, labi lang apat ding lahi manibat kang Abraham angga kang David. Labi lang apat ding lahi manibat kang David angga king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, at labi lang apat ding lahi manibat king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, angga king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Good morning, Amo. Metung pu king panintunan tamung ugali ning tau, yapin pu kanu ing biasang makiabe, ne? Masakit no kanung pantunan deng taung biasang makiabe. Wa pin naman, potang biasa yang makiabe, e ya sakit king buntuk. Potang biasa yang makiabe ing metung a tau, manyaman king pakiramdam. Limbawa na pu kekaming pari. Potang ing pari, biasa yang makiabe. Biasa yang makiabe ya mu, kakoboy na, e maselan. Mekad pu, ikayu, e ye akalingwan itang paring ita. Kareng kakaluguran, potang ing kakaluguran, biasa yang makiabe, mikasundu kayu, maglambat kayu, at maralas pu ila reng atuturin tamu bilang tune kakaluguran. Pero, e pu saguli ing pamakiabe, uling kailangan mu pa mung makibage. Ne? We know that we cannot please everybody. Miyayaliwa lang ang timpla deng tau. Masakit lang pakiabayan ing tau. Inya sa deng aliwa, pipilitan da agyang masakit o kailangan da makiabe uling bang kanita makasabe la. Bang kanita, e la matauli. Sakenan me itang trip da, adapin pu, for the sake of something or someone else. Masakit mag-adjust, lalu na nung e me katonu. Masakit mag-adjust, lalu na nung e me likas gagawan, nanu itang gagawan da reng aliwa. Bakit ke pu sasabian at panintunan taya ing pamakiabe ngening aldong a iti? Uling king kekatamung dimdam a ebanghelyo, e la mu kabud lagyu. Kakaba da pu, ne? Makatanam ku ne pung binasa ing ebanghelyo, manibat napun. Kakaba nang kakaba, pero every time nababasan ke ining ebanghelyo a ini, e la mu kabud lagyu nung ali metung lang listahan ning pamilya nang Kristo. Nung nukarin, nung sisipatan me pa kanu lalu ini, susurian me pa lalu ini, ne, masakit lang pakiabayan at miyabe-yabe. Uling miyayaliwa la ugali. Ating e ustu gagawan, ating mikakasala, ne? Atin keni sinobra, atin keni, kilala taya i David, ne? Mekiapid ya kareng aliwa, pepapate na itang asawa na ning babai, agyang i Maria, a ima na ning Ginung Jesucristo, ale? Ating there is negative connotation kaya. Bakit? Uling mebuktut ya at milamnan ya, kabang dalaga at ala ya pang asawa. Balamu masakit lang pakiabayan. Pero God is always presenting to us ing pipumpunan ning penibatan na. Bakit? Nanu ing puntu na nini? Uling buri nang papakit ing Dios a makiabe king masakit pakiabayan, yapin ing pamilya na, itamu. Ale, miyayaliwa ta ngan ugali, miyayaliwan tamu ngan pamagkulang, miyayaliwan ta ngan timpla. Inya sa itang pakiabayan da katamu, masakit. Pero, ing Dios, e na pu pepabustan a e malyari ita. Inya sa't ating Pasku. Yan ing kekatamung pagpasalamat king Dios. Mekisaut ya kekatamu. Para nukarin? E ban kanita maki-ride king kekatamung kamalian. Pero ban kanita, maging kalupa tayang pasibayu. Originally, ing tau, Dios ing lupa na, banal ing lupa na. Dintang ya king yatu, ban kanita, iyangu ne ing meto ketawan king dewakan at king dalumdum. At yan pu ing mayap a balita kekatamu. Mekiabe, mekibage ya ing Dios. Ban kanita, maging kalupa at maging banal tamung pasibayu. Ing kutang kaya, itamu kayang pakibagayan na, makibage ta naman kaya keya? Yan pu ing maragul a hamun kekatamu, lalung-lalu ngening magsadya tamu king Kapaskuan. Kuanan taya pu ing pamikatagun a iti, ban kanita, makibage tamung pasibayu king kabanalan ning Dios. Amen. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ding malda. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Dios, a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king keyang Anak kekatamu, ban iligtas na katamu't gawan talapagmana ning ligaya karin banua. At nga tamu pung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan ning kayang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamagluwalu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Bang maniwala ya kang Kristo ing yatu, at tanggapan na ing aluk nang kaligtasan at dibinung pangayanak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Bang ding sablang pamilya, tanggapan de kareng pibale-bale ra i Kristo talapagligtas at mibie-bie la anting karapat-dapat a anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Bang itamu ngan parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasan Kristo at ing dibinung pangayanak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. O Dios, a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inetbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak, mibie-bie anting tapat nang galame ning kekang familia. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing tinape a yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Santa Iglesia at kapamilatan niting Eukaristia, ibayu mu kami king tinape ibat banua, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a Talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain kapamilatan ning ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusa lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Virgen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranata, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalung-lalu na i Father Nolly, Father Meg, at Father Jasper, at ding sablang diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose ing kayang mal a esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya manggaman king alang angga. Amen, amen, amen. Mitmung kapanaligan king Ginu tamu, maus ta ngan keya. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. At ngeni pu, ipagkalub tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, ingatan na ku sana angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Amen. Para king organisadung pamakinabang, tukyan la ring CGC o usherettes nung nukarin tamu maglinya. By the hand ya pa rin pu at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Ing pagnasan da ring bansa daratang ya, at ing bale ning Ginu kumatmu ya king keyang ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kabang pakanan mu kami king pamangan ning bie, ipagalub mu ya naman sana kekami ing Espiritu mu, ba keng sunlag king keyang sala panyatang nang Kristong Anak mu, at kekeng Ginu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Dios, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne at ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasyang aldo pu kekayu ngan.